Uma 18 iha munisípiu haat hetan estraga kauza husi dezastre naturál. Dezastre naturais ne'ebé akontese iha loron 10 to'o loron 13 fulan Marsu tinan ne'e, rezulta uma 18 iha munisípiu Baucau, Bobonaro, Ermera no Viqueque hetan estraga husi anin boot, rai-halai no ahi han. APC rejistu kazu dezastre hamutuk hanesan anin boot, estraga uma 15, ahi han uma ida, rai-halai uma rua, númeru ema afetadu hamutuk 60, númeru evakuasaun hamutuk uma-kain 13, preenxe karteira hamutuk 16, liuliu iha munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e, munisípiu Baucau, anin sobu uma 11, ahi han uma ida, munisípiu Bobonaro, rai-halai uma ida, munisípiu Ermera, anin sobu uma tolu, rai-halai uma ida, munisípiu Viqueque, anin sobu uma ida, liuliu ba husi parte Komandu Operasionál, Autoridade Protesaun Sivíl, halo kedas ajuda kedas pakote emerjénsia ba vítima sira durante afeta husi dezastre refere. Daudaun ne'e vítima dezastre naturais sira-ne'e, parte Autoridade Protesaun Sivíl evakua ona ba fatin seguru hodi hein rekuperasaun husi governu. João Carlos, GMN.